La ilaha illallah. La mustaghniyan an kulli ma siwahu wa mustaqirran ilaihi kullu ma adahu illallah. Artinya, hana nyang kaya nibak tiab-tiab barang nyang laén nibak Tuhan, dan nyang jikeuheundaki keupadanya oleh tiab-tiab barang nyang laén nibak Tuhan, keupada Tuhan, meulainkan Allah. Yakni, nyan kheueh Allah nyang kaya that-that nyang jimeuhajat oleh sigala soe. La ilaha illallah. Maka la kalimat nafi artinya hana. Ilaha kalimat manfi artinya Tuhan. Illa kalimat isbat artinya melainkan. Allah kalimat musbat artinya